Rom dal 12 caang 13nak kha a hmasat ah ka rak rel lai. Nan u nan nau a si a fakmi kha nan thil hrawmh hna u law khual kha tlun in onh hna u. Nan u nan nau a si a fakmi kha nan thil hrawm hna u law khual kha tlun in onh hna u. Khual kha tlun in onh hna u. Matthai thawngṭha dal khat caang 20 le caang khat in ka rel lai. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai, tiah a chimmi a tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar thlo kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan mino hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzingka caan ah kei zong Pathian nih nunnak damnak, lawmhnak, ṭhawnnak a ka pek ve, a ka zaangfah ve i Khrihfabu nan hmaika kei zong ka dir khawh caah nunnak le damnak, ṭhawnnak a ka zaangfahtu kan Pathian a min thiang ka thangṭhat i caan a ka petu kan pastor te ka rianṭuanṭi hawi vialte hna nan cungah kaa lawm tuk. Mino sinah voikhat cu kaa pum i bia ka hal hna. Zeidah nan rem lo pumh ah tiah ka hal hna i zalong tein chim u ka hei ti hna i phungchim sau tiah an ti. A pahnihnak ah te ka ti thlacam sau an ti. A pathumnak ah ka hal ṭhan hna i thawngthanh sau an ti. I an chimmi ka zumh ngaimi cu hlanlio mi nakin tuchan minung hi kan lung a rang deuh an ti. Zeicahtiah kan duhmi paoh kha telephone in computer in phak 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 tiah kan hmuh khawh tikah hin minung lungthin hi a rang tuk. Kan duhmi khi dih zok hmuh zok kan duh ti khi an chim i kei zong ka cucu ka zumh ngaimi khi a si. I Pathian bia chungah kan lut hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi zei ruangah dah hi vawlei cungah hrin a si hnga? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan khamhtu kan Bawipa hi zei ruangah dah hi vawlei cungah a rat hnga? Zei ruangah dah hrin a si hnga? Nauta bik hmun Laimi atu nangmah le keimah hi zeitluk kan sifah zongah zeitluk kan ngeih lo zongah kan chuah lio ah hin tapi kam meipawng te tal ah kan chuak. Atu chan le bang cu sizung ṭhaṭha kan panh. Kan fale a chuak rih lomi cah thil hman cawk lo tiangin kan cawk. Kan Bawipa Jesuh Khrih van sunparnak vialte kaltak in hi vawlei cungah hin zei ruangah dah a rak rat hnga? Dawtmi nu le pa, u le nau vialte hna, vawlei cung mi vialte hi Pathian sunparnak a baumi lawngte kan si. Sual palhnak in a khatmi lawngte kan si. Sual ṭhawnnak tangah khua a sami lawngte kan si. Kanmah tein ai tlanh khomi ahohmanh kan um lo. Kanmah tein ai chuah khomi ahohmanh kan um lo. Kan pa Reverend Dr. David Van Bik nih Hebrew hrilhfiah ah a ṭialmi chungah ka relmi cu keimah le keimah kai khamh lai tiah ai timi cu mah keden hri in cawi mah le mah i cawi ai timmi bantuk an si e a ti. Na keden hri nangmah le nangmah kha cawi i tim hmanh zeitik hmanh ah nai cawi kho lo. Cu bantukin cun keimah dinnak, keimah ṭhatnak, keimah felnak tiin ahohmanh vawleicung mi vialte khamhnak a hmu kho ding ahohmanh kan um lo. Cucaah cun Pathian nih amah dinnak kha i hrawm ve awkah amah thiannak kha kannih vialte hrawmh dingah hi vawlei cungah a rak ratnak a ruang a si. Dawtu kan Pathian nih a fapa ngeihchun pek in a fapa ngeihchun pek in a kan kawl caan a kan kawlnak a camtuak kan phan a si. Cucaah cun Christmas kan timi hi nuamh le lawmh le ai dang. Kan i lawmh caan a si nain duh paoh in kan i nuamh caan a si hrimhrim lo. Thil thar kan i cawk luaimai caan zong si lo. Angki thar kaa hrukmi maw aa cawk tiah ka ruat lai u cin. Khrihfabu nih nan ka dawt tuk i laksawng an ka ṭhenhmi si. Ka langhter duhmi cu Christmas kan timi hi thil thar ṭha ṭha i hruk caan zong si lo. Nuam tak in kan ei kan dinnak te hna kan i post ka hmuh ahcun ai phawttu khi fiang te ke cu hmai ka khap bak lo. Minung pa zeizah dah atu lio an tli an zam ei awk din awk ngei loin minung pa zeizah dah an inn lo a ut a kang i vancung siangpahrang kan khamhtu kan bawipa hi van sunparnak vialte le sui ṭhutden vialte a rumnak a zeizong vialte kaltak hin dakaw caw rawl einak kuangah nangmah le keimah khamh duh ah nangmah le keimah tlanh duh ah hi vawlei cungah a rak ratnak a ruang a si zeidang ruangah a si lo ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk hringhran. Jesuh Khrih fuhpanh usih a sinin ngaihthiamnak kan hmuh lai. Minung cu sualnak kan tuah le cangka in ahohmanh nih sual a kan phaw lo na tein kan ning a ṭi cu. Evi le Adam kha Bawipa nawlbia an van buar le cangka khan ahohmanh nih an si an ca hna lo. Asinatein an ning a ṭi, an ning a zak. An thin a phang, an i phuhrung i an ningzahnak kha hnahchawl in an i hup i burbuk phen ah an i thup. Cucu minung kan zia a si ko. Thil ṭhalo Bawipa duh lo ning in kan van nun le cangka in ahohmanh nih an kan si lo nain kan ning a ṭi, kan i phuhrung. Bawipa sinin kan tli kan zam i kanmah thu in kan i thup. Sihmanhsehlaw dawtu Pathian nih cun tlau lai a kan siang lo. Sualnak chungah a zungzal in thih ding a kan sian lo caah Adam khoika dah na um tiah Pathian nih a kan kawl zungzal. A fapa Jesuh Khrih in a kan kawl, a kan khamh, a kan tlanh. Jesuh Khrih fuh panh usih. A sin in ngaihthiamnak tling kan hmuh lai. A ning a ṭi tukmi kan um maw? A sinin lungthin hnangam daihnak kan hmuh lai. Fimchim lamṭhi hruai a haumi kan um maw? Kan caah ngakchia pakhat a chuak. Fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi a si lai tiah Isaiah dal kua cang ruah a kan chimh. Fimchimh lamhruai a haumi kan um maw? Na khuasak tintuknak ah zeitindah rian ka ṭuan lai ti a hngal lomi kan um maw? Pathian sinah thlacam hmanh Bawipa nih fim an chimh ko lai. Na ke ah na vor ah thim awk tam tuk a um. Cu chungah zeidah kai thim lai ti a hngal lomi kan um maw? Bawipa fuh pan hna usih. Amah cu kan caah khuaruahhar fim chimtu a si lai. Kan fanu kan fapa chimh cawnpiaknak ah a chambaumi minung tampi kan um. Keimah thawk in Pathian fuh pan hna usih. Amah Pathian cu kan khamhtu lawng a si lo, kan uktu bawi lawng a si lo, khuaruahhar in na nunnak ah fim an chimtu Pathian a si. A pahnihnak ah kan Pathian hi lamhlapi ah a ummi Pathian a si lo hi na pawngte ah dawh a um khah. Na ning a ṭi tuk maw? A ṭhawng tukmi Pathian na pawngte a um khah. Ka chim lengmang, kan mino sin zong ka chim lengmang. Bawipa ka pawng ah a um ti na hngalh ahcun sual palhnak chung zong in cu na hngalhnak nih cun an ven ko lai. Zeicahtiah nangmah lawng na um lo cu ta. Pathian pei na pawng ah a um cu. Pathian nih pei an hmuh cu, Bawipa nih pei an hngalh cu. Cucaah cun kan Pathian hi kanmah he lamhlapi ah a ummi Pathian a si lo hi. Pathian cu kan sinah a ummi Pathian. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Pathian cu lamhlapi ah a ummi Pathian a si lo. Kan pawngte ah a ummi Pathian a si. Lamhlapi ah a ummi Pathian a si lo. Nangmah kha khamh duh ah, keimah kha tlanh duh ah, kan sualnak leiba vialte champiak awkah kan sinah a rami bawi a si ti kha a pahnihnak ah hngal ṭhan hna u sih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan sin i a rat tikah hin zeitindah a kan chimh? Kan khamh hna lai ee a kan ti. Kan khamh hna lai ka fale. Khamh nan duh maw? Nan inn ka hram te ah ka dir ko hi, nan innka ka kingh peng ko hi. Kan khamh hna lai tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan sawm. Kan damter lai ka fanu, kan damter lai ka fapa tiah a kan ti. Kan luatter lai i kan ngaihthiam lai tiah kan Bawipa nih cun a zungzal a zungzal atu tiang a kan auh zungzal ko. Kanmah nih kan innka kan hun piak lai maw hun piak lai lo a hmunmi ro kan pek hna lai zungzal nunnak kan pek hna lai ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan sawmnak aw si. No na ti ahcun na sinah ra kho lai lo. E tiah na thinlung innka na hun ve lawnglawng ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi na inn ah ka inn ah a tlung kho lai. A pathumnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hrinnak kong kan zoh tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong hrinnak kong kan zoh tikah hin khualtlawnnak le tlun inn onhnak kong in ai thok tiah ti usih law kan palh lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrin a sinak kong ah tampi kan hmuhmi cu khualtlawnnak tampi kan hmuh. Tlun inn onhnak kong zong kan Bible ca kan hmuh. Mary kha nau a pawika te ah kan Bawipa Jesuh Khrih a pawika te ah khan a rualchan a simi tipil petu Johan a pawi cuahmahmi Elizabeth kha a va tlawng ti kan hmuh. Mary a va phak tikah khan Thiang Thlarau in a khatmi Elizabeth nih lunglawm te le thanuam tein tlun inn a rak on ti kha Bible na rel ahcun na hmuh lai. Nau a pawika te a simi Mary kha a rualchan a simi Elizabeth Tipil petu Johan a pawi liomi a rualchan a simi Elizabeth a va tawn tikah khan Elizabeth nih lunglawm tukin thanuam tukin tlun in a on ti kha kan Baibal ca kan hmuh. Tlun in a onh lawng si loin Elizabeth nih Mary cu aa thawh i nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si ee. Na hrin laimi na fate zong hi fa thluachuak a si. Na sinah Bawipa bia a ra laimi cu a tling hrimhrim lai tiah a tincomi thluachuah kha a rak lawmhpi. Kan nu le sinah cu a chim zong ka chim cang. Thiang Thlarau in Elizabeth cu a khat i aw thangpin a au. Aw thangpin a aumi cu nu vialte lakah nangmah hi thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong fa thluachuak a si. Tiah Mary nih a tincomi thluachuah kha a lawmhpi khawh. Keimah nau ka pawi, ka hawinu nau a pawi ve. Ka hawinu nih a pawimi nau le keimah nih ka pawimi nau ah khan ahodah thluachuah hmu deuh seh ti ka duh tiah cun keimah nih cun keimah fa kha thluachuah hmu deuh seh ti ka duh ko cu. Asinain Thiang Thlarau in a khatmi nu Elizabeth nih cun Mary nih a tincomi thluachuah kha a lawmhpi khawh ti kha a pakhatnak ah an i tlawnkainak ah kan hmuh khawhmi a si. Elizabeth nih lunglawm tuk le thanuam tuk in Mary a van cohlan tikah khan Mary nih aa thawh i Bawipa hitihin a thangṭhat ve. Mary nih thangṭhatnak hla cu hlan ah a sa lo. Bawipa, na salnu ka si, na chim bangin ka cungah tlung ko seh tiah cun a ti. Asinain thangṭhatnak hla sa lo. Elizabeth a va tlawng i Elizabeth nih a van lawmh tikah khan Mary zong ai lawm tuk i Mary nih thangṭhatnak hla a sa. Thangṭhatnak hla a sakmi cu thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. Thanh tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu. I lawm tuah Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo ee tiah Mary kha ai lawm tuk i a nunnak kha rian a fial. Than tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu i lawm tuah Bawipa na khamhtu cungah a salnu hi tluk mi nauta ka si nain dah kaw Bawipa nih a ka philh lo hi tiah Mary zong nih Pathian thangṭhatnak hla rak sa ve. Dawtmi nulepa unau hna, Baibal ca kan rel khawh lengmang mi cu khualtlung kha tlun in onh hna u law a ti. Khualtlung kha tlun in onh hna u a ti. Hebrew dal 13 caang hnihnak ah khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh lo kar in vancungmi nih a tlun tawn hna ti Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Tlun in khualtlung kha tlun in onh hna u, khualtlung kha daw hna u. Khualtlung a dawmi cu an hngalh lo kar in vancungmi nih dakaw a tlun tawn hna ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi a si. Genesis dal 18 kan rel tikah zei kong dah kan hmuh? Abraham kong kan hmuh. Abraham kha a um i mah lio ah cun khualtlung pathum a inn pinah an dir ko kha a hmuh hna. Kha khualtlung pathum kha minung muisam in an i langh tikah vancungmi bawipa a si kha a thei lo. Zeitindah Abraham nih a ti hna? Rak ra u ka bawi le hna ka inn ah rak tlung u. Ke ṭawlnak dingah ti kan lakpiak hna lai a ti ti a pek hna. Sathau a sa lakah a thau bikmi kha a thah zokzok. A changvut lakah a ṭha bikmi kha a nawn zokzok i a khualtlung pathum kha ti le rawl khim so tein a pek hna. Ṭawlnak dingah ti a pek hna ke ṭawlnak dingah. Vancungmi nih zeitindah an ti kha? Abraham kum voi atu tikah na nupi Sarah a cing cangmi fa a ngei kho ti lomi a nupi Sarah nih khan kum voi atu tikah na nupi nih nau a pawi lai i fapa te a hrin lai tiah bia an kamh. Abraham nih a va sawm hna lio ah khan vancungmi an si a thei bak lo. Mi sawsawh khualtlung ah a rel ko hna. Asinain lunglawm tein a va don hna i a inn ah a tlunter hna tikah cun Pathian nih bia a rak kamh cangmi kha a thar in biakamnak an pek ṭhan i fapa te zong a hrin taktak. Genesis dal 19 kan rel tikah Lot kong kan hmuh, Lot tuanbia kan hmuh. Lot nih khualai fang ah riahnak ngei loin khualai fang ah riah ai timmi khual pahnih a va hmuh hna tikah cun zaangfahnak tein ka inn ah rak ka tlung ko u tiah a va nawl lengmang hna i a inn ah a tlunter hna e ti. Ti le rawl ṭha tein a pek hna, a inn chungah a umter hna. Lot a umnak Sodom le Gomorrah khua cu an sual tuk caah zan ah an va fuh ciammam i Lot, na inn ah a riakmi na khual pahnih kha rak chuahpi hna. kan duh paoh in kan tuah hna lai tiah khuami nih an va ti tikah khan Lot nih zeitindah a ti? Zaangfahnak tein ka khual ka inn te a ka tlung komi cu zei kan ti hnga ti hna hlah u tiah a tawinak in kan chim ahcun a khualtlung kha a humhak hna i a khualtlung kha himnak a pek hna tikah kha a khualtlung kha vancungmi an rak si. Zeitindah a si? Rianrang tein nan zaam lai, Sodom le Gomorrah vialte hi Bawipa nih a hrawh dih lai timi aw bia a theihter i Lot le a innchungkhar vialte nih luatnak an hmuh ti kha kan hmuh. A pathumnak ah siangpahrang pahnihnak dal li caang riat na rel a si ahcun Sunam minu nih khan profet Elisa kha tlun inn a onh. Tlun inn a onh lawng si lo, mei inn le cabuai le ihnak khaan ṭha tein an pek. Profet Elisa nih Sunam minu nih a herhmi hi zeidah a si hnga ee tiah a hal tikah Bawipa ka miphun lakah pei khua ka sak cu zeihmanh herhmi ka ngei lo ee tiah minu nih a leh. Asinatein profet Elisa i a sinum pa nih a lehmi cu Bawipa hi hna nupa hi an tar a va a tar cang fapa an ngei rih lo ee a ti. Sunam minu sinah Elisa nih a timi cu Pathian sinin fapa ro sung na hmuh lai a ti. Khualtlung a dawmi Sunam minu kha a va a tar cangmi a si ko natein a rak ngei bal lomi, a rak tinco bal lomi fapa sunglawi, fapa thluachuah a hmu ti kha Baibal kan rel ahcun khualtlung tlun in a rak on i khualtlung a rak dawmi hna nih thluachuah an hmuhnak kong hi tam tuk Biakam Thar zongah kan hmuh. Khua keimah ruat in ka ruat ve tawn. Zei ruangah dah Hakha hi atu tiang kan him hnga? Zei ruangah dah Hakha hi ralzam dirhmun in dir rih loin kan inn le kan lo hi atu tiang a him hnga? Kan fel tuk caah a si hnga maw? A si hlei lai lo. Kan din tuk caah a si hnga maw? A si hlei lai lo. Thla kan cam khawh tuk ruangah a si hnga maw? A si lai ka zum fawn lo. Kei cu a phi pakhat ka chuahmi cu Bawipa nih rian fial a kan duh rih caah a si tiah ka ruah. A tli a zami ukanghnak a tongmi hna ralzam dirhmun in hmunkip ka kip ah ai ṭhekmi hna kan u le hna caah kan nau le hna caah kan miphun hawi hna caah tlun in ontu dirhmun ah Bawipa nih dir ve rih hna seh ti hi a kan duhmi si ṭheo lai ti hi a phi ka chuahmi pakhat cu a si. Kan Khrihfabu member chung zongah ralzam a rak i dor i inn man a la lomi tampi an um. Nannih nih cun nan thei lo nain ka theihmi tampi an um. Bawipa nih thluachuah a pek hrimhrim hna lai ti hi kei cu ka zumhmi si ko. Zeicahtiah Pathian bia a si. Tunai zongah ka rel ko kha. Nan u an nau, nan u nan nau kha nan thil hrawmh hna u law khualtung kha tlun in onh hna u tiah Bawipa nih a kan chimh. Zei ruangah dah tuchun ni tiang kan him? Pathian nih rian fial a kan duh i a si lai dah kaw. Na inn te rak i dor rih hna seh ti a duh caah a si lai dah kaw. Na ngaihchiat na chawva kha hrawmh ve hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh i a si lai dah kaw ti hi kei cu keimah le keimah a phi kai chuahmi si. A donghnak lei ah kan kal cang lai. Vawleicung uknak le pennak le vawleicung aana le power lawng a rimi a ṭhutdenh kian a siang ti lomi Herod uktu bawipa ruangah sualnak ngei lo kum hnih tang thisen a luan lio ah khan donh cawk loin nu le hna an mitthli a tla dakaw. Bethlehem khuapawng kiangkap i a ummi pa ngakchia kum hnih in a tanglei ri vialte kha ana lawng a duh i ṭhutdenh kian a siang ti lomi Herod nih khan vainam in a thah dih hna ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Tulio caan ah kan kiang kan kap ah a mitthli tlami an tam tuk. A ṭapmi an tam tuk. Va hnemh ding an tam tuk. Cu lio caan ah cun nangmah caah keimah caah a miak lawng maw kawl ciciat lai cin. Zeizong vialte cungah nawl a ngeitu hi Pathian dawkaw a si hi. A za ti ahcun kan ngeihchiah chawva zong hi zan khat ah a za ti ahcun Bawipa nih a lak khawh dih. A herh a ti ahcun Bawipa nih a kan pek khawh dihmi a si. Herod siangpahrang pa nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih hi dinnak pek ruah ah, daihnak pek ruah ah vawlei cungah remnak sertu dingah a rami siangpahrang a si ti hi rak thei sehlaw thah awkah a kawl bak la lo dah tiah ka ruah. Vawlei cung aana ruah ah Bawipa Jesuh Khrih a ra lo ti hi Herod siangpahrang pa nih rak i fiang sehlaw a va dawi in a va that in thah timin a kawl bal lai lo ti hi hmuh khawhmi a si. Sualnak ngei lo kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha ngakchia sem, Bawhkeuh te a si lio in Egypt ram ah a nu le pa nih ralzam dirhmun in an dirpi ve. Mary le Joseph nih hin ral kan zam ve te lai ti hi an rak ruah lai ka zum bak lo. Joseph le Mary nih hin Herod nih thah awk in a kan kawl lai i kan tli lai, ralzam in kan zam ve te lai ti hi Mary le Joseph nih a ruah awk an rak hngal ve bal hrimhrim lai lo dah, an rak ruat ve lai lo. Angki le bawngbi le hnipuan fenh aih le puan zong hi tampi an i ken ve lai ka zum hrimhrim lo. Zeicahtiah nau bawhkeuh te he va tlik va zam ruah lo piin miphun dang ram ah va zam si ta caah hin hni le puan fenh le aih tampi an i ken ve hrimhrim lai lo. Joseph nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi ahote inn ah khin dah a rak tlunpi ve hnga? Egypt ram ah khan chungkhat sahlawh rualchan a rak ngei ve hnga maw? Hote inn le lo tangah khin dah a va dorpi ve hnga? Atu lio kan sining, kan boruak, kan khua caan kan tuak tikah kan Bawipa Jesuh Khrih hi mipum in na sinah ka sinah a rak ra ve ti lo. Kan inntang le kan lotang ah dor zong a herh ti lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai a ti. Kei ka nawlbia cu hihi a si. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a mipum in na innka hun piak a hau lem lo. Na blanket ṭhaṭha le ka angki lumlum pek zong a herh lo. Zeicahtiah Thiang Thlarau in a kan umpi cang. Asinatein rian a kan fialmi bel cu nan unau harsatnak a tongmi kha an thilri chawng ve hna u law khualtlung kha tlun in onh ve hna u a ti. Voikhat ah pastor mino pa te thawngṭha bia a chim. Pathian nih a kan dawtnak kong kha chat tiah thawngṭha bia a chim. Pum a dih le cangka in pastor a tar deuhmi pa nih a kut a tlaih. Na bizu ah angki khawt zun zeizah dah na ngeih a ti. Sut le bawngbi angki khawt pa zeizat dah na ngeih a ti. Zun ruk ka ngei a ti. Khawt le bawngbi. Zeitindah cu zahzah cu na bizu ah nai chiah ngam ee a ti. Cu tluk Bawipa dawtnak a theimi pastor no pa te kha cu zahzah angki le bawngbi cu zeitindah na bizu ah cu zahzah cu na chiah ngam i na tanter ngam ee a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna kan nu le sinah cun ka chim peng. Na bizu khi va check hmanh. Kum khat chung na tongh ti lomi na angki tampi ṭheo lai. Kum khat chung nai hruk ti lomi na hnipuan na fenh ei na hei rethei ngai in na hei fim ṭungmi khi na hei i hruk ṭung lomi khi ziah rethei ngai cun kan fim du. Cunak cha cun kan pawng kan kam ah ralzam rianrang tein a rak thli rak zam i angki bawngbi tampi ai kan lomi kan pek ko hna lo. Rethei ngai in na bizu ah na fim lengmang. Kum khat chung zongah nai hruk ti lo. Kum hnih a rauh zongah nai hruk hlei ṭung lo. Ziah rethei ngai cu na fim lengmang, ka fim lengmang. Bawipa Jesuh Khrih kha ralzam a si lio hote inn dah rak tlun ve hnga? Hote innka khi dah rak kingh ve hnga? Kannih cu a mipum in kan sinah a ra ti lo. Bawipa Jesuh Khrih kan dawt a si ahcun a nawlbia kha ngai hna u sih. Cu a nawlbia cu pakhat le pakhat i daw u law tlun in i on u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih a ṭhami um si ahcun thlaw kan chuahpiak ko seh.